pedasnya tuh masih bisa dimakan ya guys, jadi nggak terlalu pedas banget gitu. Pedasnya tuh pedas enak gitu ya guys. Dan ini renyah ya guys, renyah banget. Ini tuh kalau aslinya tuh merah banget guys ya, tapi enak banget nih guys. Renyah, udah gitu pedas, gurih, sama bau daun jeruknya itu pas banget.